paijak mo kaisa bataimung ba tongnai no. Phiya ba jara chemnai rokbo, mane chemnai to hinmaya. Tokhono chwng to selection se ma khaio tini, audition no selection ma khaimani ba. Muchung phano kebono, muchung phano narwk maya amo, amo twi jora rok tongo. Amo jora chini yago ta tini. Abagwi chwng je maya no khabaiya khe, jodi maya phano next year bagwi try khaidi hinwi kabago. Tini o chwng total miya o khe 14 jon narwgo. Tini o khe chwng 11 jon no ma narwkha. Tamo hwnle, chwng tini o 10 jon narwknai, khna 10 jon narwknai, miya 10 jon narwknai, omo hai ya rules. Je chwng sobo sobo o Tripura Idol season 2 o je gala round ni thangnani capacity tongo, abono khe chwng selection khaio. Abagwi chwng tini naitugwi rwtwkmani bisingo 11 jon no maio. Hwnkhe 11 jon ni mung tabuk chwng saklainai. Kebo kha ta twi, kha ta baidi, karon tamo hwnle norok bagwi bisi kwbangma tongkho, Tripura Idol je mansak Tripura Idol organize khainai, khaino thangnai. Abagwi tabuk ang announce khaina thangnai tong, jara select nai rok mung. Puila 51 number Sri Bipul Debbarma, Kamkhon Nungyam phaimankha. Aboni pore 53 number Miss Priya Debbarma. Aboni next tongo 55 number Miss Purno Lakshmi Koloi. Kore tong? Acha, kore, no problem. 57 number Sri Bimal Tripura. Kwrwi? Tongo, tongo da? Tongo. Phaidi, yang phaidi. 59 number Sri Victorial Debbarma. Mister Victorial. Okay. 61 number Riya Debbarma. 67 number Dobita Riang. Dobita Riang. Okay, fine. 74 number Miss Suryabala Jamatia. Suryabala, maybe. Okay. 75 number Anil Jamatia. Okay. 77 number Miss Barmani Debbarma. Barmani, okay, fine. Tabuk last number tinini aro 10 jon kakha, tai 11 jon, tai khoroksa last. Abo khe wngkha Miss Na Koloi. Miss Na Koloi. Okay. O 11 jon no chwng select khaikha je mung bo sajak ya norok, norok next year bagwi se try khlai sidi. Chwng tini ole belai competition tough man bagwi narwgwi manliya. Hambai jotono. Je borok tini phai selection wngliya, aborokno tam kok kwcharna muchung? Ani khao khe ang uansugo, bosor to din din phainai kwbangma no, tei waisa rwi manphio, kebo kha bainani kok ya. Ang bo semano rwui gala round jora thwngjak, haiphano tabuk phaiwi eko nukjagwi tongphikha no, tei waisa haini hai, kebo kha bainani kok ya. Jeswk kha lok di, aswkno kaham wngnai, aboni bagwi je tini tiki ya phano khali tiki nai, khali final manwi nai, abo hai wngwi mano, aboni bagwi kunu kha baina kok ya, jotono phaibai jadi, khali tei waisa kaham khe. Je singing no nwng tom khai nuho?